Y djaranson awor dia 24 di juni ta dia di Dera Gai, un tradicion Rubiano. Pa algun aña caba Departamento di Cultura ta haciendo su maximo esfuerso pa promove e tradicion aki specialmente bou di nos hobennan. E meta di esaki ta pa percura pa sigura e tradicion no bay perdi cu cambio di generacion. Mester educa e muchanan kico ta Dera Gai y segura nan cu pa nan compronde e importancia y salbaguardia nos herencia cultural. E actividad di Deragae ta un di e herencia culturalnan di mas grandi na Aruba y nos ta sòru pa hiba esakinan bek pa muchanan di scol, di scolnan basico. Esaki nos ta haci por medio di trece informacionnan, pakete di informacion y tambe trece e baile y e tradicion aki bek pa scolnan. Den e ultimo tres añanan, na 2012 nos a hiba un maletin ku tur e artefaktonan ku ta usa pa hasi e fiesta di Dera Gai, manera e gai mes, e palu pa dal e gai, e lenso ku ta mara. Tur esakinan konhuntamente ku e músika a hiba pa e diferente skolnan unda ku a presentá esaki pa asina e muchanan por ser konosí ku e herensia kultural aki. Na 2013 a. A presentá e banda di e pakete di instrumento a hasi un presentashon pa skolnan i na 2014 tabata tin un eksposishon meskos ku awe tambe atrobe di pinturanan den kuadra di Deragai i tambe e obranan di man ku ta wòrdu trahá pa dor di nos muchanan di basisschool. E selebrashon di Deragai ta un di e aktividatnan di mas grandi na Aruba. I den nos mester menshoná ku John Freddy Montoya a prepará e obra pa e muchanan, kual ku tabata e parti di selebrashon den Kas di Kultura, i e obra tabata manera un poppenkast, pero ku hende bibo. Kier a hasi un presentashon henter e siman, pero a logra pa fet esaki den solamente dos dia di espasio na Kas di Kultura. 110 skol a partisipá i tambe nos tabatin 188 obra ku ta enserá pintura i obra ku bosnan por wak akinan ku nan a eksponé. Awe mainta tambe nos tabata tin kaba presentashon na skolnan kaminda ku nan a haya un obra teatral ku nos tabata tin por lo menos dies skol awe mainta kaba i ku nan por a presensiá e obra teatral ei na Kas di Kultura. Pues mester menciona cu Dera Gai ta un di actividadnan di mas grandi na Aruba, pues nos debe keda pendiente pa djaranson awor mira tur e actividadnan riba caya tambe. Correcto.